Концертэ трос гинэ калык люкаськиз. Пӧртэм нылпи коллективъёсысь пиналъёслэн малпанзы быдэсмиз. Уго ӵапак соос нокинлы но, песянайёслы но, концертэз радъясьлы Мария Толстухиналы но маза ӧз сётэ. Мы решили помочь буранским бабушкам построить храм. На репетицию ездили, и у нас одна из буранских бабушек... Мы даже в комнату музея ходили. Да. Ещё они нас угощали. Вкусненько. Очень-очень вкусно. Там у них квашеная капуста была. Они говорят: «Мы можем с бабушками спеть на одной сцене. Мы дадим им денежек, они всё это дальше будут строить». Вот что самое главное. Это пример для подражания, это пример благородства. Таиз концертэ вуэм но удмурт Япониысь. Со нимысьтыз песянайёсын тодматскон понна вуэмын. Бранденбургские бабушки из маленькие. Нырысь ик мон пайми, соос кыӵе пичиесь вылӥллям. Песянайёсты сцена вылысь адӟоно ке, соос туж бадӟымесь адӟисько, бадӟым артистъёс. Кырӟало бадӟым куараен, шулдыр. Но соос туж пичиесь вылӥллям. Не понимаешь, да? Понимаю, скажи. Я понимаю, да. Ну, конечно. Нылмурт Брангуртысь песянайёс сярысь сузэрезлэсь кылэм. Бӧрысь соосты интернет бамъёсысь шедьтыса, кырӟанъёсынызы тодматскем но синмаськем. Табере пе комиксъёсын книга потто. Нылаш дораз суредась-карикатурист луыса ужа. Выль книгаяз одно ик ассэ но удмурт дэремен Галина Коневалэн кузьмам ыжгон носкиосыныз пуктоз. Ми вроде бы соин дас но кызь но ар ини тодмо вал. Сыӵе со ми борды ӟыгыртӥз, ми со борды ӟыгыртӥм, и виръёсмы милям огазеяськизы. Сыӵе со милемыз адӟон понна туж трос километр карем ук. Песянайёсты зал султыса пумитаз. Бадӟым уж борды басьтӥськемын ук. Черкез быдэсак лэсьтон понна эшшо ог 3 миллион манет кулэ на. Соин асьсэлы табыш поттон сярысь малпаськытэк, сцена вылын ужазы пӧртэм нылпи коллективъёс. Огломылы нош 150 нылъёс но пиос. Концерт туж шуныт пӧрмиз, гуртын кадь пусйизы тросэз. Камиль Исламовлы ӵапак та нуналэ 8 арес тырмиз, сое песянайёсын ӵош быдэс зал ӟечкылаз. Концерт 3 час котыр мынӥз ке но, ог шокчем кадь ортчиз. Пиналъёс песянайёслы Брангуртысь черке 140 сюрс манет келязы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.